munayamba mwaganizapo kuti pa dziko lapansili pali njinga yakapalasa koma yodula kwambiri kuposa galimoto ya mtundu wina uliwonse imene idapondapo nthaka ya Malawi? Inde, ngakhale galimoto imene amayendera mtsogoleri wa dziko lino ili kutali kwambiri poyerekeza ndi njinga yakapalasa tikunena panoyi. Ngakhale galimoto ija imene imapezeka ndi wanthu ya Rolls Royce ndi yochipa kwambiri poyerekeza ndi njingayi, chifukwa galimoto ya mtundu wa Rolls Royce imapezeka pa mtengo oyambira $350,000 za ku America, zomwe tikazisintha m'makwacha akuno kwathu ku Malawi ndi 607 million kwacha, ndipo Rolls Royce yodula kwambiri imafika pa mtengo wa $600,000 za ku America, zomwe kuno kwathu ku Malawi ndi ndalama zokwana 1 billion kwacha ndi ana ake. Kodi njinga imeneyi ndi yotani? Ili ndi chani? Nanga imatani kuti ifike podula chotere? Mu video yathu ya lero pano pa Factory 265 Media tikupatsirani top 10 ya njinga zakapalasa zodula kwambiri pa dziko lonse lapansi. Ngati ndinu alendo, pangani subscribe kuti tiziyendera limodzi. Komanso kutheka kuti muli ndi nkhani yopatsa chidwi imene mungafune kugawana nayo Factory 265 Media, tiyankhuleni pa 0884 274 153. Chomwe chapangitsa kuti Factory 265 Media ipange video imeneyi ndi mkulu uyu Malawi nzathu amene adayika njinga imeneyi pa tsamba lake la TikTok ndi kunena kuti njingayi ili pa malonda. Komatu tidadzidzimuka pamene ananena kuti mtengo wake wa njingayi ndi 42 million kwacha. Apatu tinalingalira kuti ndiye kuti ngati tifuna kugula njinga imeneyi tikuyenera tigulitse magalimoto athu awiri, njinga ya moto imodzi ndi kukatenganso ngongole ku banki kuti tikwanitse kugula njinga yakapalasa imeneyi. Izi zinatipatsa chidwi ndi kupanga kafukufuku pofuna kudziwa kuti kodi kunjaku kuli njinga zakapalasa zotani, ndipo tadzidzimuka kwambiri pona kuti njinga imeneyi sikupezeka ngakhale mu top 10 ya njinga zodula pa dziko lonse lapansili. Tsopano tikupatsirani top 10 ya njinga zakapalasa zodula kwambiri pa dziko lonse lapansi. Tiyambe ndi pa namba 10. Pa namba 10 pali njinga imene dzina lake ndi Gucci Sima Cruiser Bike, imene ikupezeka pa mtengo wa $35,000 za ku America, imene tikayisintha m'makwacha akuno kwathu ku Malawi ndi 60.7 million kwacha. Iyitu ndi njinga imene idapangidwa pamanja ndi akatswiri mdziko la Italy pansi pa brand yotchuka kwambiri pa dziko lonse yopanga katundu wa mtengo wapatali ya Gucci. Njingazi zidapangidwa zochepa kwambiri ndipo zili ndi anthu achuma kwambiri amene amakonda kutolera ndi kusunga zinthu za mtengo wapatali. Pa namba 9 pali njinga ya Lightspeed Blade. Iyi ndi njinga imene ngati mukufuna mudzipalasa mukuyenera kukhala ndi ndalama zokwana $40,788 za ku America, zimene m'makwacha akuno kwathu ku Malawi ndi 70.6 million kwacha. Iyi ndi njinga imene idapangidwa pamanja ndi akatswiri mdziko lija la America. Njingayi ndi yaliwiro la mtundu wodoka komanso ndi yopepuka kwambiri, zimene zimathandizira pa nkhani ya liwiro. Njingayi inaumbidwa ndi chitsulo chopepuka koma cholimba kwambiri cha mtengo wapatali cha titanium. Izi ndi njinga zimene sungangopita musitolo nkukagula, koma umayenera uchite kupanga kaye order kuti akupangire yako. Tsopano tili pa namba 8. Pa namba 8 pali njinga imene dzina lake ndi Mountain Luxury Gold Collection, imene ikupezeka pa mtengo wa $46,000 za ku America, zimene tikazisintha m'makwacha kuno kwathu ku Malawi ndi ndalama zokwana 79.8 million kwacha. Njingayi yomwe ndi ya amayi inapangidwa kuchokera mdziko lija la Italy ndipo inaumbidwa pophatikiza golide wa 24 karat, zimene zikutanthauza golide weniweni osasakaniza ndi zitsulo zina, timiyala ta mtengo wapatali tonyezimira tokwana 11,000, mpando wake zogwirira komanso pampu yake zidakutidwa ndi chikopa cha mtengo wapatali cha njoka ya nsato. Pano tsopano tili pa njinga imene ikupezeka pa namba 7. Pa namba 7 pali njinga ya Chrome Hearts Cervelo Mountain Bike. Iyi ndi njinga imene ikupezeka pa mtengo wa $60,000 za ku America.
imene tikayisintha kwathu kuno ku Malawi ndi ndalama yokwana 104.1 million kwacha. Iyi ndi njinga imene idapangidwira awo okonda zinthu zapamwamba chifukwa inapangidwa ndi miyala ya mtengo wapatali kuphatikizapo rhinestones, imene ndi miyala yofanana kwambiri ndi mwala uja wa mtengo wapatali kwambiri wa diamond. Zimangosiyana kuti diamond ndi mwala wachilengedwe pamene uwu wa rhinestone ndi wochita kupangidwa ndi anthu posakaniza miyala ndi zinthu zina za mtengo wapatali mwa ukadaulo. Njingazi zidapangidwa mogwirizana pakati pa kampani ya Chrome Hearts ya ku America ndi kampani ya Cervelo ya ku Canada, ndipo njingazi zidapangidwa 10 zokha basi. Pano tsopano tili pa namba 6, ndipo pa namba 6 pali njinga imene dzina lake ndi Trek Madon 7 Diamond Bike. Njinga imeneyi ikupezeka pa mtengo wa $75,000 za ku America, zimene tikazika mmakwacha akuno ku Malawi ndi 130 million kwacha. Iyitu ni njinga yaliwiro kwambiri imene idaumbidwa pamanja mdziko la America. Njingayi ndi yodula chotere kamba kuti inapakidwa penti wapaderadera wa diamond, komanso inaumbidwa ndi teknoloji yamakono pogwiritsa ntchito carbon fiber. Njingayi inagulitsidwa mchaka cha 2005 pa auction mu mzinda wa New York mdziko la America. Pano tsopano tifike pa njinga imene kupezeka pa namba 5 pa mndandanda wa njinga zodula kwambiri zakapalasa pa dziko lonse lapansi. Ndipo pa namba 5 pali njinga imene dzina lake ndi Armenia Gold Bike Crystal Edition, imene ili pa mtengo wa $114,000 za ku America, zimene tikayika mmakwacha akuno kwathu ku Malawi ndi ndalama zokwana 197 million kwacha. Iyinso ndi njinga yopangidwa pamanja ndi golide osasakaniza ndi miyala ina, komanso miyala yonyezimira ya mtengo wapatali. Pa namba 4 pali njinga ya Chaos Trek Madon Bike. Imeneyi kuti muigule mukuyenera kukhala ndi $160,000 za ku America, ndipo mmakwacha ili pa 277 million kwacha. Pano tsopano titsetsereke ndi kufika pa njinga imene kupezeka pa namba 3 pa mndandanda wa njinga zodula kwambiri pa dziko lonse lapansili. Imeneyi ndi njinga ya Trek Yashimoto Nara Bike, imene kupezeka pa mtengo wa $200,000 za ku America, ndipo tikati tisinthe ndalama imeneyi kuyika mmakwacha akuno kwathu ku Malawi ndi ndalama yokwana 347 million kwacha. Pano tsopano kufika pa namba 2. Pa namba 2 pali njinga ya Trek Butterfly Madon Bike, imene mtengo wake ndi $500,000, ndipo ndalama imeneyi tikati tiyike mmakwacha akuno kwathu ku Malawi ndi ndalama yokwana 868 million kwacha. Inde 868 million kwacha, ndalama imeneyo kugulira njinga yopalasa. Iyitu ndi njinga imene inapangidwa ndi katswiri wina otchedwa Damien Hirst, ndipo njingayi anayikongoletsa ndi makupe a gulugufe eniweni osatongojambula. Pano tsopano tifike pa njinga imene timayidikirira kwa nthawi yonseyi. Iyi ndi njinga imene kupezeka pa namba 1 pa mndandanda wa njinga zodula kwambiri pa dziko lonse lapansili, ndipo imeneyi ndi njinga imene kutchedwa the 24K Gold Extreme Mountain Bike. Iyi ndiye njinga imene ndiyodula kwambiri kuposa galimoto iliyonse inapondapo pa nthaka ya Malawi, chifukwa imeneyi ili pa mtengo wa $1 million za ku America, ndipo tikasintha mmakwacha akuno kwathu ku Malawi zimene zitu ndi ndalama zokwana 1.7 billion kwacha. Inde 1.7 billion kwacha. Alipo wena kunjaku amene akugulira njinga osati ya moto koma yopalasa. Iyi ndi njinga imene idapangidwa ndi zitsulo za golide weniweni osasakaniza ndi zitsulo zina za mtundu wina uliwonse, komanso mpando wake unakutidwa ndi chikopa cha ng'ona. Njingazi zilipo 13 zokha pa dziko lonse lapansi. Ndili ndi funso, kodi inuyo 1.7 billion kwacha imene nakugulira njinga yakapalasa imeneyi itakhala mthumba mwanu mungapangire chani? Tiwuzeni mu comment section. Ngati ndinu alendo, pangani subscribe kuti tidziyendera limodzi. Komanso kutheka kuti muli ndi nkhani yopatsa chidwi imene mungafune kugawana nayo Factory 265 Media, tiyankhuleni pa 0884 274
153.